فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا من يطلب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصلح وسهل ما قد تأوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا
وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن الحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أعثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع غاشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وعذر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونحن نقدم آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم رسلا فكذبوا ما فنسل فقال إن المرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم تعذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم إذ كنتم مشركون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر من الشفاعة ولا هم ينقذون إني جل في ضلال مبين إني آمنت بربي فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قوم بعد السماء وما كنا منزلين إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ويأتي من رسول لكانوا ليستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا ليأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكل من ثمره وما عمل غيرنا فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأرض كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نصف النهار فإذا هم مظلمون
والشمس مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم ليس ينبغي لها أن القمر سابق النهار وقوم في الفلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقناهم ثم يركبون وإن نشاء نقم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل واتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم كانوا عنها معرضين وإذا قيل انفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا نطعم من لو يشاء الله طعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينطقون إلا صيحة واحدة تنزلهم وهم يعصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهل يرجعون ونفر بالسور إذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من علينا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة إذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرور فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة وهم يدعون سلام قولا من ربكم رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم لا تدعوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد بما كانوا يعصبون ولو نشاء لطمسنا على أعين فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخنا على مكانتهم فما استطاعوا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه ينبغي له إن هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحيى على الكافرين أولم يروا أنا خلقناهم مما عملت أيدينا نحن فهم مالكون وذللنا لهم منها هم يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل أعوام الوحي وصل على سيدنا محمد في الملأ على إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أهل السماوات والأرض ورضي الله عن سادتنا ذوي القدر عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الوصول معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا مولا اللهم آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا يا مولانا لعليك ذاكرين ونعم شاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرتك من الصابرين من الحلال المرزوقين وعن الحرام مقسومين وبالجنان مناعمين وعن وعين وعلى وجهك ولنبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا ربنا المتمتعين ودن الله إليك مردا جميلا أولن الله إليك مردا جميلا أولن إليك مردا جميلا ولا تجعلنا الشيطان علينا في سائر الحالات وإلا الممات ولا قبله ولا بعده قيدا ولا سبيلا وإن الله على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وعنا عظيما وتتقبلها منا بفضلك وكرامك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا سمع ما قرأناه وقبرناه وحللناه زيادة زدناه صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله والصحابة والقرابة والتابعين والتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين والمقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحادثين والقراء والمفسرين وسادة صوفية المحققين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسبب وتولي القرآن العظيم
بعد من أجلهم وجهاد من أنت أعلم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقر من أموات المسلمين كافة عامة ما لهم داعي ولا داعي ولهم. اللهم ارحمهم جميعا برحمتك واسقنا وإياهم بفضل جنتك ومحل رضوانك وبكرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم ادم انكسارنا وقبل بدارنا واعظم بالصلاة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام كما توفنا وأنت راض عنا ولا تحنا في غفلة ولا تعن على الغضاه واجعل آخر قلمنا من الدنيا إلا أعدلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليها يا حي وعمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بعيد انفعنا ورفعنا بها يوم لا ينفع ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل والي ووالية إلى المشارق الأرض ومغاربها بغيها وبرها أينما كانوا وكان الكائن في علمك وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح ساداتنا أهل المعلى وحب باقي أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعل لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذقنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. وأفضل الصلاة على التسليم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله. ثم إلى روح سيد المهاجرين الله أحمد بن عيسى. ثم إلى روح السيد الفقر المقدم محمد بن علي وعلي وصوله وأبنائهم. ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي ووالدنا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك
وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وأصلح وسهل ما قد تأوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل ملاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن الحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي
وما في حمل النبي توساقا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه. الله عليه. تعالى مجده وعظم شأنه خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائض المنة ما جرت به في أقداره الكسمة. صلى الله عليه. فأرسل إليه مشرب خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب صلى الله عليه. فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت بهيكل محمود وتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترست برد العوالم بطراز تكريم. اللهم صل وسلم واشرب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. دعوني أناجي حبيبي ولا تعذروني بعرضي حرام ولا تعذروني بعرضي حرام. دعوني
والغرام دعوني أناجي حبيبي ولا تعذروني بهجر الحرام ولا تعذروني بهجر الحرام فعلمك يا نور يا حمام تعلمك يا نور يا حمام سكرت بخمر الهوى والغرام سكرت بخمر الهوى والغرام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بهجر الحرام ولا تعذروني بهجر الحرام ومن كان مثلي معلم ظنا ومن كان مثلي معلم ظنا بحب النبي لماذا يلام بحب النبي لماذا يلام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بهجر الحرام ولا تعذروني بهجر الحرام لموني بحبك رموني لموني بحبك رموني يكون عيوني عليك السلام يكون عيوني عليك السلام دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني بهجر الحرام ولا تعذروني بهجر الحرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم الغي الواسع تجليا قضى من انتشار فضله بالقريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان صلى الله عليه يتشوف بأذن الثقلان وتنتشر أسراره في الأقوال فما من سر اتصل بقلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سرور قد توالى بحبيب عم العنا من والا جل من شوف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا
قد ترقى بالرسل على مقام وتنهى في مجده وتعالى لا هزت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيه الضلال صلى الله عليه وهو من طوع علم ما قدرته إبعادا لشؤون وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصف اللسان ويحاول في تأقل معاني الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فمن فازت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا محمدا الأفضل الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله أبدا أرسل الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في الجلمة الجهل للمستبشرين شراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل صلوات أجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلقة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبى عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا شهوة المجد بقربه وتبيأوا جلال شرف الأصلي بوده وحبه ما أثر الأكوان بنسر ذكراه النسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ عليه قد به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسنونة والقول كله يصبح ويمسي بسرور وابتهاج بقرب جهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروجه ومتشوقة إلى الالتقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بقليل البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تتبي حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله بالبطون والزهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبساط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر القديم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب وقت هذا الحبيب اللهم صل وسلم عليه. أرض السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تنسج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيج. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشبرق هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في علم الظهور نورا فاق كل نور. الله عليه. وأنفذ الحق حكمه ألا من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود. الله عليه. وحضر بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى
الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بديهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا أهل المساني فهداهم يمني غرد واستضيعوا بجمال وبقى بالحسن تبرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من ولنا البشرى بسعد مرحبا للناس يا البدر مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا الحسين مرحبا أي صوتنا عطاء مرحبا يا مع البخر المؤابا مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا الحسين فلربي كل حمد مرحبا مرحبا جل يسره العاد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا ادحمنا بوجود مرحبا مرحبا مصطفى الآل محمد مرحبا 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 يا نور عيني مرحبا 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 يا الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعد
المقصود يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك دينا نجا سبيلك به نصعد نرشد ربي بلغنا بجاه بجواري خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتصب صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى السادل إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي تلتعد منها فرائص الأقوياء من البرية ومن نشر طيبه تعطلت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جميع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمودة إلا وهو متلقا عن سيد الوجود صلى الله عليه أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله الأولى في مجده ومكانه أوصف عز كنت على مجلها خدت على نجم السهاب عنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما عبده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحصل الخط كما يحصل التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا نبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نزل الفكر من داخل أوصاف محمد عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعلنا مشكورا وفي محمودا وأن يعظم بعمل الأعمال المقبولة وتوجهي بتوجهات الخالصة المسيرة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود غافلة وعلى باب تحط الرحال فتعشاها من قيود الغاملة. نتوجه إليه بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمد رسالة العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعوة شاملة الأمر الأكبر المحسوب بالملك والمخاطر وبأشرف الأبقار في كل موطن للقرب ومظهر قاسم عندك بعبادك وسائقك وإرشاد لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين المقصود المحبوب الخالص المخصوص منك بعدد الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل الحضور القراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جهاد النبي الكريم ونتوسل إليك بأشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك وأن تبلغنا بشرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرنا في من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي الطرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك المستشفعين أن تقى من المجرمين بالغفران أن تقى من المجرمين بالغفران أن تقى من المجرمين بالغفران والمسيء بالإحسان وسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواظره ووله وظاهره وأم ببركته والشريف وجهاته أولادنا ووالدينا وعلى قدرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهل المعمورة معنا وشورة واكشف اللهم قربة المقربين واعل دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وابصر المعتدين والظالمين وبطل العدل بولادة الحق في جميع النواحي والأقطار وإذهم بتعيد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن من جميع البلايا
واجعلنا يا رب بالحسن من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بالإشريات من جميع البلايا، وبالحسن المقيم من الذنوب والخطايا، وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائم، وإذا دفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واعتم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. الفاتحة من القبول وتمام كل سؤال ومأمول وشعوذ رباطنا في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة رسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مع الصحابة القرابة جميع الأولياء والسمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا روح قطب العلوم أبي حميد بن محمد الغزالي من قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي من قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني من سيدي الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح خليفة شيخنا وجدنا ومولانا محمد رشيد بن عبد كلام بين درش أو فاضل أجمعون كشمل الإسماعيل درش أو فاضل أجمعون أنا شعران درش أو فاضل أجمعون شرن عبدان بangin درش أو فاضل سمان موليان درش أو فاضل هجي بدر درش جدنا سمان الفارنسي بن قاضي هجي محمود أتمنى جدنا هجي عبد الغالي بن إسماعيل وأتمنى جدنا هجي مراد بن عبد المنام وأتمنى إلى أبي نجم من شعران وأتمنى أبي وأتمنى إلى روح أمي أتمنى الشيخ العربي القدوم الزين بن عبد الغني وأتمنى صاحب الولاية، وأتمنى حبيب إبراهيم بن حبيب عمر الحبشي، وأتمنى القاضي أبو نميش محمود أرنشد البنجاري، وأتمنى جميع الحبائب والشريف والمشايخين وفروعهم بأن الله تغشهم من الرحمة والمغفرة ويعين درجات في الجنة وينفعني يعيد علينا وعلى ذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وعلومهم ونفاتهم وخصوصياتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يرزقنا فهم النبي خاتمة في أمن وعافية وسلامة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان وما كنا لنجتمع لولا أن جمعنا الله الرحمن، والصلاة والسلام على سيدي ولد أدنان سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه إلى آخر الزمان. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى أيضا: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وقال حبيبنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: يحشر المرء مع من أحب. وقال أيضا: من أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Al-mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama yang tidak bisa ulun sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun kepada sampian berataan. Al-mukarramun wal muhtaramun, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, serta tak ketinggalan Bapak Kepala Desa yang ulun sayangi.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan kudrat dan iradatnya serta pertolongannya dan masih diberikannya umur serta kesehatan sehingga kita bisa berkumpul bersama-sama pada siang hari ini dalam acara memperingati kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau bersabda, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Barang siapa membesarkan, mengagungkan, memuliakan kelahiranku, niscaya aku memberikan syafaat di hari kiamat. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kita curahkan selalu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Terima kasih kepada ahli bait yang telah mempercayai diri pribadi ulun untuk menyampaikan tentang peristiwa kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun minta halal, minta ridha kepada pian berataan, karena jika seandainya nanti kata-kata ulun yang kurang pantas ataupun menyinggung perasaan sampian, maka agar sudi kiranya pian memaafkannya lebih dahulu. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada malam Senin 12 Rabiul Awal. Tepatnya bulan April tahun 570 Masehi yang dinamakan tahun gajah. Karena apa jadi dinamakan tahun gajah? Karena di tahun itu sebelum lahir baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 50 hari, pasukan Raja Abrahah menyerang kota Mekah untuk menghancurkan Ka'bah dengan mengendarai Ka'bah. Mengendarai gajah. Itu jadi dinamakan tahun gajah. Sebabnya kenapa? Jadi sampai pasukan Abrahah menyerang kota Mekah dengan mengendarai gajah, asalnya gawian si Abrahah juan yang malah lain. Kenapa? Raja Abrahah ini membuat sebuah gereja besar di kota San'a, Yaman, untuk memalingkan supaya orang bahaji kada ke Baitullah lagi, jadinya ke gereja. Kan? Kalau malah lain, kalau orang mulai sabaharinya mulai zaman Nabi Adam orang bahaji ke Baitullah, seorang menyuruh ke gereja. Malah lain kalau. Nah, lalu ada seseorang yang bernama Hubaib bin Nufail tidak terima. Ujar Hubaib bin Nufail, ini walaupun raja tapi kelakuan kada bagus, menyalahi. Orang sabaratan sabaharinya bahaji ke Baitullah, seorang menyuruh ke gereja. Nah, lalu Hubaib bin Nufail diam-diam mengumpulkan bangkai-bangkai, kotoran-kotoran yang busuk. Akhirnya diisinya oleh Hubaib bin Nufail tadi, gereja tadi penuh dengan bangkai busuk. Jangankan orang mengisi bangkai isinya. Lalu Sarik benar Raja Abrahah bersumpah. Ujar Raja Abrahah, aku bersumpah, ku serang kota Mekah, ku hancurkan Ka'bah. Akhirnya berangkatlah Raja Abrahah dengan mengendarai gajah. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak tinggal diam. Allah memelihara tempat yang suci, tempat yang dimuliakannya, yang mana diabadikannya di dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim thayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lalu berangkatlah Raja Abrahah tadi dari kota Yaman, dari San'a menuju Mekah. Baluman sampai lagi ke tempat nang menghendaki menghancur Baitullah, dicegat oleh burung ababil, utusan Allah Subhanahu wa taala. Bukan pasukan khusus, pasukan elit pesawat Amerika kada, ini burung ababil. Burung ababil ini halus benar. Kayak burung gereja, kayak burung nang rajin makan banih. Nah, halus-halus itu nah. Lalu membawa batu dari neraka sijil, batunya halus-halus juga. Burungnya aja halus, lalu membawa batunya halus-halus juga.
Tegana batu pian apa burung pian itu 2 biji mau batu tuh ganal itu. Ya lah. Burung pian 2 biji mau batu, nah itu ganal. Ini halus burungnya. Nah, tetapi setiap batu tadi bertulisan nama masing-masing lang cagar di bom. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya burung ababil tadi mencegat, menghancurkan pasukan Abraha, semuanya hancur lebur. Tidak ada satupun yang tanpa huruf namanya. Sesuai dengan nama batu tadi, karena kalau batu nama tulisan Udin taka amat taka Udin kada. Sesuai nama-nama tulisan di batu, itulah yang digugurakan oleh burung tadi. Nah itu asal namanya, jadi dinamakan tahun gajah. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahirnya dalam keadaan yatim. Karena apa? Karena baru 2 bulan di dalam perut ibu, sang ayah tercinta wafat. Jadi para malaikat mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, sedih meratap itu hamba sampian yatim, baru 2 bulan sudah ditinggalkan oleh orang tuanya, baru 2 bulan dalam parut. Dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan takut, jangan kau bersedih, jangan kau hiraukan, aku yang menjaganya, yang memeliharanya, ujar Tuhan. Nah lalu hikmahnya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir dalam keadaan yatim, kita umatnya supaya kita sayang lawan anak yatim. Itu hikmahnya. Karena ujar Nabi, irhamul yatama, sayangilah kalian para anak yatim. Sayangi. Apalagi anak yatimnya mamanya masih bainul, 1 kerja 2 gawe, anaknya disayangi, mamanya kawin nek. Nah pas. Sambil menyelam sambil bakami. Nah ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Aku, ujar Nabi, dan orang yang memelihara anak yatim seperti ini dekatnya, telunjuk jari tengah dengan telunjuk parak manakala di dalam surga lawan Nabi. Kayak ini paraknya kan orang yang memelihara anak yatim. Jangan anak yatim disakiti, di macam-macam nih, kada dihirani. Nah amunnya anak yatim di rumah kita, kada kita hirani, kita musuhi, itu di rumah tangga itu turun tarus bala. Becari luput tarus, kasih tumari luput tarus. Tapinya itulah ujian Tuhan, biasanya anak yatim itu kelakuannya sedang. Nah lalu kitanya aja lang bisa menyetir. Ujar Nabi, aku lawan orang yang memelihara anak yatim seperti ini dekatnya telunjuk tengah dengan telunjuk jari di dalam surga. Mudah-mudahan kita kawa mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu diantaranya mengikuti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah ulimu wahai kekasihku Nabi Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku, ujar Nabi. Di antara mengikuti Nabi, menyayangi anak yatim, jangan menyariki, jangan memusuhi. Nah, amunnya kita mengikuti Nabi, yuhibbukumullah, Allah menyayangi. Amun Allah menyayangi, nyaman. Jangankan disayangi Allah, disayangi bini aja kayak apa nyamannya. Selawar dipaculakannya, datang di hutan dipaculakannya, mana pasakan, pian ini belum sampai lagi. Amunnya kada sayang, apa seorang jadinya, ya Allah. Nah
nya sayang di tapasakannya, di pemasakannya mungkin ada sayang di pemasakannya kada, di tapasakannya kada ya kalau. Nah. Bini tuh amun disayangi laki kada sarana betagih ditukarakannya nang kuningnya kalau. Amunnya sayang. Ya kalau. Amunnya sayang sama sayang ada lawas batas miah pulang. Apalagi Allah Subhanahu wa taala yang menyayangi kita, semuanya beres. Mun Allah menyayangi, diberikannya kemuliaan, diberinya pangkat, kedudukan, diberinya karamat. Mudah-mudahan kita mengikuti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mengikuti baginda Rasulullah sangat banyak, diantaranya seperti gawian sehari-hari. Misal hendak naik ke rumah, menurut Rasulullah, Assalamualaikum. Ujar orang di dalam rumah, Waalaikumsalam. Kalau kadada orangnya di rumah, Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Kalau kadada orang di rumah, pas naik ke rumah kebetulan nang si mengutik lumbuk, si mengutik tarung, kadada orang di rumah ya kala. Nang kaya membangkit luka ya kala. Nah. Jadi kan ada di rumah. Jadi kenapa bacanya naik ke rumah Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Kemudian kita rasakan rasa ada nang menjawab akan talinya kita mendengar, karena setiap kita membaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, orang-orang saleh, orang-orang wali menjawabnya. Jadi setelah kita rasa ada yang menjawab akan sudah, lalu kita terus masuk, sambil masuk baca Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu diantaranya mengikuti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena pernah terjadi di zaman dahulu ada seseorang mengadu kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai Rasulullah, ulun hendak juga hidup kayak orang nyaman di rumah tangga. Napa amalannya? Ujar Rasulullah, iya seperti tadi yang dilajari. Ikam bila naik ke rumah, ujar Rasulullah baca Assalamualaikum. Ujar orang di dalam rumah, Waalaikumsalam. Amunnya kadada orangnya di rumah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah itu dirasa ada yang menjawabkan, kemudian masuk baca Qul huwallah sampai habis. Ikam amalkan, bulik ya ikam, nyaman ikam. Setelah inya bulik ke kampungnya, inya amalkan, bukan inya aja yang nyaman, tetangganya atau empat nyaman juga. Jadi nyaman, banyak aja amalan yang datang dari Rasulullah yang supaya pintu rezeki. Jangan nang pintu rezeki mengaji nang kada kekaruan. Mengaji kemana? Ke Gunung Kawi situ. Nang kada bemandian lagi, belap aja. Kan ada orang mengaji sugih nang itu, biar nang habis mbak itu tetap belap aja juga. Kada nyaman belap. Kan ada kajian itu, kajian orang sugih. Kada mandi lagi belap aja. Ada lagi kajian orang sugih nih. Napa? Kada betawaran, biar tahangkup kepala, biar tahangkup bahu, biar tahangkup napa lintuhut. Kada betawaran, biar paribasa mintuha kada ditawarinya. Kan ada kajian sugih juga kayak itu. Kan kalau luput terus kalau sudah nyenang duit bepale toyol bakyol. Ada sedikit orang datang wadah ulun nang masalah nang duit nang hilang itu, nang hilang harga 50, harga 100, harga 50, harga 100. Lalu hilangnya tuh begiringan keadaan duit banyaknya, kadang 100, kadang 200, kadang 300, kadang 400, kadang begiringan kadang duitnya. Amun duitnya banyak sampai 100-an juta, bisa juga sampai 5 juta hilangnya. Yang diambilnya harga 50, harga 100, kadang mau harga 5.000, apalagi 1.000.
Nah itu duit bepalit bukan toyol atau nang kita biar dikunci di kepiting di pati besi tetap dapatnya angin. Nah banyak orang datang itu nang betakon wadaulan sedikit ya nang akhirnya buah-buah bekalahi laki bini nang laki mencurigai nang bini mencurigai nang laki. Nah 5 juta kadada. Bekalahi lalu solusinya datang wadah ulun padahal itu duit bepalit. Nah itu lalu supaya jangan hilang lagi ada kayak ini caranya dan habis itu menguncinya kayak ini insyaallah kada lagi sudah itu inyap bulik diperhatikannya nang tadi ketahuannya orangnya nang duit bepalit tadi. Iya, ambil bekalahi nang tadi. Nah, tadi asalnya udah bekalahi laki bini, nang bini mencurigai nang laki mencurigai nang bini. Kan dengan 5 juta. Penjual kayu. Disangka nang bini ada simpanan bini nang lain ini. Iya, 5 juta hilang. Lalu pina nukar baju sararia kah? Atau nang tabagus sisa kah? Iya. Aturannya sisa itu bekas-bekas itu kada larang lah. Ini sisa miliknya tapi larang. Itu urusan bibinian itu bukan nang sisa sararia, bukan nang apa itu. Nah itu arnis. Nah itu bukan bibinian aja itu gawiannya. Nah lalu mengikuti baginda Rasulullah diantaranya seperti naik ke rumah. Kemudian setelah itu diantaranya lagi mengikuti baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar rumah mengikuti Rasulullah seperti ujar guru sekumpul kata 4 dari Rasulullah yaitu Bismillahi tawakkaltu 'alallahi wala haula wala quwata illa billah. Kita mau berangkat supaya dalam perjalanan sampai kembali selamat. Itu dari Rasulullah. Kalau dari dukun kenapa kada apa-apa. Kata 4 juajar itu. Itu dari dukun kenapa kada apa-apa. Kalau dari Rasulullah Bismillahi tawakkaltu 'alallahi wala haula wala quwata illa billah. Nah, jadi kalau kita mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Allah mencintai. Amun Allah mencintai, nyaman hidup. Ulun tambah ayat yang kedua. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Perhatikanlah dengan berselawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tenang hati. Ulun ambil tafsir yang kedua. Kalau tafsir pertama ala bidzikrillah tatma'innul qulub, perhatikanlah dengan mengingat Allah tenang hati. Lalu tafsir yang kedua ulun waktu belajar guru sekumpul ala bidzikrillah tatma'innul qulub, perhatikanlah dengan berselawat kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tenang hati. Dengan musyahadah kepada Rasulullah tenang hati, dengan mengganang Rasulullah tenang hati, dengan mengingat Rasulullah tenang hati, dengan syafaat Rasulullah tenang hati, dengan berkat Rasulullah tenang hati. Karena semuanya kuncinya di tangan Rasulullah, dunia dan akhirat. Berkat Rasulullah semuanya. Biar banyak haba duit kira apa juga. Daripada mana kada tenang berduit kada pulang burit babisul pulang orang menagih hutang pulang sakit pada kayap. Nah dengan bersalawat kepada Rasulullah tenang hati, dengan musyahadah kepada Rasulullah tenang hati, dengan mengganang kepada Rasulullah tenang hati, dengan mengingat Rasulullah tenang hati, dengan syafaatnya Rasulullah tenang hati. Karena kuncinya di tangan Rasulullah semuanya dunia dan akhirat. Ujar Rasulullah, Innama ana qasim wallahu yu'ti au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja aku nang membagi, ujar Rasulullah nang memberi Allah Ta'ala. Lalu hendak dapat bagian para tukang bagi. Ya kala, orang berbagi BLT para RT tukang catat. Ya lah, begini apa lagi?
Nang dibagi di kampung-kampung napa lagi. Nah, para kitu catat dapat bagian. Nah, hendak dapat dunia dan akhirat para ki Rasulullah. Karena kuncinya di tangan Rasulullah semua. Dunia dan akhirat hendak apa aja. Lalu memaraki Rasulullah kayak apa? Dia bersalawat kepada Sidin. Salawat terserah salawat apa yang bisa, tambah banyak tambah bagus. Seperti dalam satu riwayat ada seseorang ini sadang kelakuan, disuruh bertaubat kada tahu juga. Lalu pada suatu saat nang wangal nih meninggal juga. Kalau ya orang wangal tuh kada meninggal tapi meninggal juga. Lalu meninggal. Anehnya orang salih bermimpi. Kenapa ikam jadi di dalam surga tempat ikam? Pada ikam tahu aja kelakuan ikam di dunia ngalih disambat. Jadi dengan sebab apa ikam jadi sampai kayak ini kedudukan ikam di dalam surga? Lalu inya berkisah. Aku jadinya pada suatu hari melewati ada orang ceramah, ada orang membaca hadis. Ya sarwan lah umpat mendengar ceramah. Lalu Sidin memadakan barang siapa berselawat nyaring wajibat alaihil jan, wajib surganya. Lalu imbah itu baca selawat nyaring-nyaring, lalu orang yang menyahut nyaring juga, beratan kami dapat keampunan, dengan sebab itu kami masuk ke dalam surga. Jadi kada apa-apa pian nyaring-nyaring asal jangan pacul haji jiji melacong. Kemudian sedikit lagi lah, jadi di dapur sedang aja siap-siap. Ulun habis asar ada ceramah pulang di pasar Parak situ. Malamnya bisi pulang jadi 3 ulun. Malam enak sembahyang hajat pulang maghrib isya. Polteng ya. Lalu diantaranya sifat-sifat baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu beliau sabar dan pemaaf. Di dalam satu riwayat Sidin baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke rumah kawadah anak beilang ke rumah Siti Fatimah. Sesampainya di rumah Siti Fatimah mengadu kepada ayahanda, wahai ayahanda, wahai Rasulullah, kami di rumah sarumahan sudah 3 hari 3 malam kadang dimakan. Mengadu kepada Rasulullah. Ujar Rasulullah, ikam nakai 3 hari 3 malam kadang dimakan, abah sudah 4 hari 4 malam nih parut abah beganjal batu. Nah, padahal gunung-gunung apapun menawarkan diri menjadi emas supaya Rasulullah sugih, tapi Rasulullah kada mau karena melajaran umat supaya sabar. Karena kita menjalani kebanyakan di dunia ini harus sabar. Mau yang kada sabar, orang laki bini tuh hancur terus. Yang kada sabar. Kemudian Rasulullah maras melihat cucu Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Kasiannya ujar Nabi Sayyidina Hasan dan Husain kada makan juga. Lalu keluarlah Nabi dari rumah, keluar gang di Madinah mencari upahan, kalau ada membil upah nang supaya ada kawan yang dimakan. Akhirnya Nabi keluarlah dari Madinah dari gang, akhirnya terdapat ada seseorang Baduy, orang desa pedalaman, kada tahu lawan Nabi. Ujar Nabi, adakah di sini nang napakah nang digawe supaya aku jar Nabi umpat mambil upah barang aja diupah napakah? Lalu ujar Arab pedusun Arab pedalaman tadi ada kibukakan banyak kok. Sacibukan 3 biji kurma upahnya. Akhirnya Nabi mencibuk makan banyak.
lawan timba mengambil di dalam sumur, kemudian sekali timba dijulungi oleh Arab Baduy tadi, Arab pedalaman tadi 3 biji, lalu Nabi kawa ada yang dimakan, tenaga ada kuat makan naik kurma. Ujar Arab tadi 10 jatah 10 kali mencibuk, berarti 30 biji ya kurma. Kemudian setelah itu Nabi ambil lagi kibuk. Sudah 8 kali mencibuk, menjalani cibukan yang ke-9, pagat talinya, gugur timbanya ke dalam sumur. Lalu datang si Arab dusunnya Bemamai menampiling lawan Nabi. Inya kada tahu bahwa nang dimamai nang tampilingnya Nabi. Nabi sabar aja, memaapakan aja kalau emang ambilakan apa anu parang panjang. Kasiannya Nabi. Lalu dijulunginya 24 biji, 8 kali 3 berapa? 24 jala. Lalu dijulunginya 24 biji kurma. Nang sekalinya nang kesambilan tadi didupahnya pagat bang tali. Malah ditamparnya, ditampilingnya, jangan diupahnya, ditampilingnya. Ya tidak kan jumlahnya 30 hal semuaan. Nang tadahulu sudah dimakan 3 biji, tambah 24, 27. Nah, kurang 3. Lalu setelah itu Bemamai banar si Arab dusun tadi mana menampiling sudah lo Nabi diam aja sidin. Lalu diambil sidin kurma nang 24 biji tadi, dibawa sidin bulik. Sebelum sidin mengambil kurma dibawa bulik, timba nang di dalam sumur saling dalaman tadi, tangan sidin saurang tangan sidin nang mulia karena mukjizat sampai mengambil timba nang di dalam sumur tadi. Ada si Arab tadi tacangang bingung, kagum. Nah, dibulikan sih, bulikan Nabi. Setelah Nabi bulik, lalu si Arab Baduy baru sadar. Ujar Arab Baduy, Nabi kalau tadi kulihat tangan sidin maka sampai ke dalam sumur panjang seorangan. Nah, jar Arab Baduy ini salah benar aku menampar Nabi. Aku nih salah sarik banget melalain lagi tangan menampar Nabi ini Jasidin jar Arab Baduy tadi. Akhirnya diambilnya pisau pagat. Nah, menampar ke Nabi. Lalu sudah itu darah mancar itu udah. Lalu siop. Ada Nabi sudah balik ke rumah. Nabi sudah balik ke rumah. Lalu Arab Baduy tadi siop datang orang rombongan kapilah singgah anu banyu di sumur hendak minum, melihat orang siop di anunya dipercikinya lalu sadar. Kenapa ikam jadi sampai kayak ini? Kenapa pagat tangan ikam ujar nang orang datang nang rombongan nih? Anu tadi aku menampar orang, mungkin yang ku tampar tuh Nabi, jadi aku sadar ku tatak tanganku jadi kayak ini nah lalu ujar Arab Baduy tadi, aku hendak minta ampun, hendak ku datangi di mana rumah sidin. Akhirnya didatangilah. Sesampainya di masjid, sahabat-sahabat Nabi keluaran, kemudian para sahabat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali keluaran. Apa kabar? Aku hendak mencari Nabi Muhammad, ada nang ku pandirakan. Nah, kemudian di mana? Sidin di rumah Siti Fatimah, anak cucu situ. Nah, ujar siapa nang mantarakan? Ujar Salman Al-Farisi ulun mantarnya. Sesampainya di muka rumah Nabi ini di dalam berhat memberi makan nih lawan anak cucu nih nang membawa kurma 24 biji tadi. Sayyidina Hasan dan Husain ini di paha di anu basuh nang memberi makan, kasihan kadang nang dimakan tadi rahatan memberi makan nih. Si Arab Baduy tadi kalau kuciak keluarlah siapa jar Nabi itu pelik sapang, disuruh Nabi Siti Fatimah dijingok dari belakang dinding. Ujar Siti Fatimah, ayahanda ada seorang Baduy hendak bertamu sampian. Nah, lalu keluarin Nabi, napa? Ulun tadi nang menampar sampian tadi, jadi tangan ulun tata. Ulun sadar. Nah,
Pian apa? Nah ujar Rasulullah, ikam ba Islam selamat ikam. Akhirnya ba Islamnya selamat, diambil Nabi nang pagatan tangan tadi, sambung Nabi kembali kayak asal. Berkatnya Rasulullah. Jadi kalau berkat Rasulullah apa aja nyaman. Kalau kita di rumah tangga banyak bersalawat, apa aja damai, hidup nyaman. Mudah-mudahan kita berkat Rasulullah semuanya. Tabulik kayak asal. Islam pulangnya selamat dunia akhirat. Kenapa? Sabarnya Rasulullah lawan memaafkan. Amunnya Rasulullah kada bersabar kada memaafkan, berjauhan orang tahambur. Jadi mudah kita kayak itu juga. Ada masalah sedikit-sedikit tuh, ya kurang lebih aja lah. Sabar lawan memaafkan, jangan masing-masing masah parang. Kasihan pembakar kayaknya. Ini itu urusan pembakar itu sakit kepala pembakar, orang urus urusan di mana aja itu, di mana-mana aja urusannya pembakar itu sakit kepala. Jangannya nang berbagi duit, nah jangan julungakan pembakar bagian mana nyaman nah. Bapak putih kenapa sarang burung ya kalau lah, nah bagiakan pembakar aja, nah nyaman kayak itu. Ada ini urusan sakit. Berkat Rasulullah, mudah-mudahan kita dengan berkumpulnya pada hari ini mendapat berkatnya Rasulullah, mendapat syafaatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari kota Mekah hijrah ke Madinah 12 Rabiul Awal juga. Kemudian begitu pula wafatnya beliau 12 Rabiul Awal hari Senin, dan wafatnya dikuburakannya hari Selasa 13 Rabiul Awal. Jadi hari Senin wafatnya, hari Selasa dikuburnya. Mudah-mudahan dengan kita memperingati lahirnya baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan kita bisa mengikuti jejak langkahnya Rasulullah, mudah-mudahan yang akhirnya kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkat kita pada hari ini memperingati kelahiran baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita, dosa-dosa saruman kita, dosa-dosa sajiranan kita diampuni Tuhan berataan, dan mudah-mudahan kita dalam keadaan selalu sehat walafiat, panjang umur, dalam keadaan hidup beriman, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga tak kumpul berataan, dan mudah-mudahan segala bala bencana dihindarkan Tuhan daripada kita dan keluarga kita dan kampung kita, dan mudah-mudahan segala hajat kita dan segala hajat keluarga kita dan segala hajat orang-orang yang minta doakan kepada kita, khususan hajat ahlil bait, mudah-mudahan semuanya dikabulkan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan nang balum kawin cepat kawin, nang balok kawin lagi, nang sudah kawin diberi anak yang soleh dan solihah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'al ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tudahhiruna biha min jami'as sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'ala ad-darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وجيزة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انقلنا والمسلمين من الشكاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا
Lalu video mga mau lihat TV kata dia nanya YouTube-nya. Wah, minta sih. Lalu video mga